Россия регионнарын бастыҥ муосчуттара Дьокуускайга түмсүөхтэрэ. Ол курдук сэтинньи иккис күнүттэн Куруһаала эрээттэригэр муосчуттар фестиваллара саҕаланыаҕа. Быйыл улахан тэрээһин бэһис төгүлүн ыытыллар, муостан кыһан таһаарыы искусствотын сайдыытын уонна кыһалҕатын ырытыахтара. Бу туһунан Екатерина Аммосова. Уран илии өр гыммат, силлиэттэн-бурҕаттан чаҕыйбат хоту сир хоһуун киһитэ субу чочуллан тахсар. Муосчут Александр Винокуров нарын-намчы үлэлэрэ Саха сирин кэрэ айылҕатын, тапталы, олоҕу туойаллар. Ордук бу сэлии муоһа тыыннаах курдук. Хайдах эрэ кини бэйэтэ иһин биир ыйан биэрэр. Маннык оҥоруом диэн били былааннанан бу сиилинэн диэбит курдук оҥорон оҥордоххо онтун материалга кэлэ улаатаннык тахсар. Харах хайгыы, сүрэх сөбүлүү көрөр муостан эҥинэ бэйэлээх кэрэни кыһан таһаарыы саха киһитэ былыр-былыргыттан баһыйа туппут дьарыга. Оттон анаан-минээн идэтийэн дьарыктаныы 19 сүүрбэһис үйэ кирбиилэриттэн саҕыллан, ураты буочардаах саха муосчуттарын оскуолата үөскээбитэ. Саха тыына курутун баар, көстө сытар. Тоҕо кини композициятыгар да баар буолар, сүрүтүгэр да баар буолар, уонна биллэн турар портретнай буола портреты кытта сылдьар буоллаҕа. Искусство бу биир көрүөхтэн кэрэ көрүҥэр билиҥҥи көлүөнэ балай эмэ сыстар. Дьокуускайдааҕы технология уонна дизайн колледжыгар үөрэнэн, сыллата алта-сэттэ эдэр киһи муосчут идэтин баһылыыр. Баҕа, дьулуур баар, тема да талбыта. Ыччат дьон ордук фольклорга сыһыаннаах үлэни чочуйан таһаарар. Интернетинэн ити араас коммуникационнай техниканан холобура дьиэҕэ олорон хайа баҕарар омук, хайа баҕарар дойду оҥоһуктарын көрө олоруохха сөп, онон хайдарга сүрдээх үчүгэй кэм кэллэ. Муостан кыһыы өссө тэнийэн кэҥээн иһиэҕин туорайдыыр өрүт элбэҕэ кыһыылаах. Мастерскойу куортамнаһар ыарахаттардаах, онно өссө оҥоһук соччо атыыга барбата эбиискэлэһэр. Ол эрээри муосчуттары матырыйаал кырыымчыга туохтааҕар да мунчаардар. Дьиҥинэн баар эрээри, хара ырыынак өтөн киирэн, биир киилэ сэлии мууһун 20-30 тыһыынчаҕа тиийэ сыаналыыллар. Итиниэхэ сокуонунан хааччах олохтонуута төрүт дьарык кэскилигэр сабыдыаллыа этэ. Сир баайар киирэри туолар хааччах баар буолта. Чэпчэтиллэн атыыланар муосчуттарга урут биир кэмҥэ тоҕуон сылларга Мамонтовай фонд тэриллэ сылдьыбыта саха сиригэр. Онно мин өйдүүрбүнэн ыһылга аҕыс киилэни биэрэллэр этэ муосчуттарга. Босхо. Итинник уустук кыһалҕаны уонна муостан кыһан оҥоруу сайдар суолларын муосчуттар Бүтүн Россиятааҕы фестивальга ырытыахтара. Манна дойду тоҕус регионуттан сүүстэн тахса маастар кыттыыны ыларга сайаапкатын ыыппыт. Чукотка курдук сиртэн бу Уеленскай косторезнай мастерскойтан иһэллэр. Ону таһынан Таймырскай автономнай округтан, Камчаткаттан уонна Архангельскай крайтан бу Ломоносова диэн эмиэ традиционнай школалар иһэллэр. Бэһис төгүлүн ыытыллар улахан түһүлгэ культура сылыгар ананыаҕа. Фестиваль кэмигэр маастар-кылаастар буолуохтара уонна быыстапка-дьаарбаҥка тэриллэн, муостан чочуллубут бииртэн биир кэрэ үлэ кэккэлии тардыллыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.